Azul. Bab lxir. Ixeddem lxir, ur yettagad ɣef lxir. D taqsiṭ i f ara wen-id-awiɣ awal, ɣriɣ-tt di internet, teɛǧeb-iyi nezzeh, imi tesɛa lmeɛna tameqqrant. Wakini d yiwen irkeb aɛudiw-is, ileḥḥu, iɛedda-d deg umkan d ṣṣeḥra, ulac d acu yellan. C'est des kilomètres, des kilomètres, ulac wi yellan akka deg ubrid. D acu, yemlal-d yiwen. Yemlal-d yiwen yeɣli ɣer lqaɛa, ifud, yeɛya. Donc, iḥbes-d ɣur-s. Iḥbes-d ɣur-s, dɣa yefka-yas aman ad isew. Mi s-yefka aman ad isew, yefka-yas lmakla, yečča. Melmi ifuk yečča, winna-t ṣṣaba, teqqel-it-id terwiḥt-is, niqal yeɛya, yetteddu ad yemmet. Umbeɛd acu ara yexdem? Yuli ɣef uɛudiw-is bac ad ikemmel ad iruḥ. Umbeɛd ixẓer, ixẓer, yenna-yas: "Abrid akini d lxali, ulac lɣaci dakini. Acuɣef ur t-ttawiɣ ara yid-i? Pourquoi pas ad t-awiɣ yid-i?" Dɣa idewwer ɣur-s, yenna-yas: "Imi ad tebɣiḍ ad tedduḍ yid-i, ad d-trekbeḍ yid-i deg uɛudiw akini, ad tedduḍ yid-i." Winna yenna-yas: "Wellah, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, wellah, ṣeḍḥaɣ ad k-id-iniɣ, mi d-tenniḍ mada biya ad dduɣ yid-k." Dɣa yenna-yas: "Ihi, ali-d, ali-d, imi ɛad keččini, normalement, tceṭṭreḍ, tzemreḍ ad d-taliḍ akka, ad d-ternuḍ ɣer weɛrur-iw ar deffir." Winna yesya, yesya akka, awa, awa, yenna-yas, ur zmireɣ ara. Yenna-yas: "Nekkini mačči d afellaḥ kan simple, ur ssineɣ ara ad rekbeɣ aɛudiw." Dɣa iṣubb-d, iṣubb-d winna, iṣubb-d bac ad t-yessali. Iɛawen-it, yessuli-t ɣef uɛudiw-nni. Akken t-yessuli kan, winna ideqqem aɛudiw-nni, iruḥ yerwel yes. Ah, yeǧǧa-t-id ar deffir, iruḥ. Ziɣ d imekreḍ. Yeɣli-d yiwen d imekreḍ, yerra iman-is yettmettat, et cetera, et cetera. Umbeɛd akken t-iwala yerwel s uɛudiw-ines, yessawel-as. Yenna-yas: "A flan, a flan, ḥbes dqiqa kan, dqiqa kan, iniɣ yiwen wawal." Winna yenna-yas: "D acu ara yi-d-tini? Meḥsub ad as-rreɣ aɛudiw-agi, wellah ma yewwi-t." Dɣa yenna-yas: "Ad k-in-iniɣ yiwen wawal kan, i leɛnaya-k, eǧǧ-iyi ad k-weṣṣiɣ. Ad k-weṣṣiɣ ɣef yiwen wawal u xlaṣ." Dɣa iḥbes-d, yenna-yas: "D acu i tebɣiḍ ad yi-tiniḍ?" Yenna-yas: "I leɛnaya-k, kečč aɛudiw tewwiḍ, tewwiḍ. Ruḥ, Allah isahel, ulac fell-as. D acu kan, ur qqar ara i yimdanen belli tkellxeḍ-iyi, tewwiḍ-iyi aɛudiw-akini. Ruḥ, smaḥ, atan tewwiḍ, ruḥ ad truḥeḍ." Ayen i yexdem akkagi, yexdem akkagi bac akkenni ur yettfak ara lxir. Axaṭer azekka-nni, imi ahat ad d-iɛeddi wayeḍ, ad d-yaf yiwen d ṣṣeḥ yenḍer deg ubrid, mi akken ay isel taqsiṭ akini yettwaxdeɛ yiwen, yewwi-yas aɛudiw-is, ur yettɛawad ara yiwen ad iɛiwen wayeḍ. C'est pour ça i yuqmen, i yexdem akkagi, yenna-yas: "Ruḥ, smaḥ, tewwiḍ aɛudiw-iw, ya meɛna ur ttɛawad ara i yimdanen belli tkellxeḍ-iyi, tewwiḍ aɛudiw-iw." Voilà taqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, nniɣ-as ad wen-tt-id-ḥkuɣ, imi ahat kunwi ad tfehmem. Lmeɛna-s, ma txedmem lxir, ma yexdeɛ-iken yiwen imi txedmem lxir, ur heddret ara fell-as, kemmlet xedmet lxir-nwen. Win i ixedɛen, amer d lebɣi, yexdeɛ kan, yessusem, bac akkenni ad yeqqim lxir, ad yetteddu gar yimdanen. D tagi d taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ di ttṣawra, di teqsiḍin akkenni i d-nettawi di internet. Tanemmirt, ar tufat.